Lamsoko khaksangmani khorango nai tongnai khajani takukdei bukhuksong norokno tini kaisa chamung katal lang norokno phunukano norokni bagui chamung katal le ungya tamo khe video katal ungnai tamo khe o chamungno norok bebakno sinio naidi obo mangpilio obo ongkha swtui chwng jotono chao chini tipra sarokni kaisa belai kheno favorite mui obo chamung tei mui simi chaya obono chwng salbrum brumno chini mui chathanio mui kitingo rogo mui chathanio chwng obono rongni bagui rio obo kwri hingkhe mui rok naithokya ongo haikhe chwng abo haikhe no muio salbrum brumno swtui kwsap kisa kisa riwi chwng chao haikhe tini o swtui kwsap chamano kwrwi norokno ang phunuknani naimani hingkhe swtui kwthwngno phuiwi chwng swtui no mui chamani o mui chamani kok simiya mui chawi chwng swtui no chawi chini sak kaham tongthanio tamo kaham ongnai tamo labh tongnai tamo benefit tongnai abono ang norokno tini phunuknani naimani se haikhe swtui to chwng chao jotono sawi mano haikhe swtui gudok chao swtui baja chao swtui mosdeng chao abo belai no kothok swtui chakhading kangkhai swtui wngkha chwng joto tipra sarokno chwng chao tipra sno kwrwi tai alka tai kubuni dofa rokbo chao haikhe o swtui no chwng gudok rok chakhadingkhe bwsukchi kothok swtui ni logio arok kisa misa riwi chakhadingkhe to teibo kothok no ongnai aboni bagui dibor nijora rogo swtui gudok rok bai chwng mai rok chakhangkhe belai kheno chwng interest mano tai chawi bo ok ungui chwng chai mano haikhe tini swtui kothok khe chanani kokno tini ang norokno sanani naimani ya swtui chawi chini sago tamo benefit kwbang tong abono sana naimani se takuktei bukhuksong norok swtui salbrum brumno kisa kisa khlaiwi swtui chadi swtui chamani bisingtwi chini sago je benefit rok mano aborok wngkha chini bwsak bisingo je cancer rok nani tongmani a cancer rok ungya twijkhe cancer wngthanio swtui chamani bisingtwi kasuo chini romdi tabuk kuai rok chawi duma biri rok nwngwi je cancer rok nani tongmani tai mouth cancer rok chini bubuk sarogo je cancer rok nani tongmani a cancer rok ni yakni bo katio tei abono kwrwi chini skin cancer chini pukur rok khampramani tai chini bwsak rogo kwsa rok chakhai dakti no kwsa hamya kwsa gobolia aborokno yakni bo chwng swtui rok chamani bisingtwi chini bwsak bukur motokmani rok bo hambo tai skin cancer wngnani rok bo aboni yakni bo katio aboni bagui no swtui chwng chanani nango swtui chini bagui belai kheno kaham haikhe kha khlaio norok swtui chawana hwnwi swtui chadi haikhe swtui ni bisingtwi chini obo hai kwbangma chini sak kaham mano tai chini bwsakni thwi rokbo thwi clear ongo thwi clean ongo haikhe aboni bagui no chwng swtui no chathai haikhe kha khlaio norok o chikonsa video ni bisingtwi bujiwi mankhana haikhe norok bahai wngjakha norok comment khlaiwi sadi tei o video no norok chajagui tongkha hingkhe like tei share khlaidi tei o channel ni kwtal views wngwi tongkha hingkhe subscribe khlai redi o channel no bwskango bo important video rok upload wngmani ulo norok jotoni thlai swkang o upload video rok no naimanai haikhe belai belai kheno hambai paithak jora nai tongmani bagui norokno belai kheno hambai।